ngwaneso ko kgaohane le batho ba o diyang moya. A ko kgaohane le batho ba o diyang moya. A ko kgaohane le batho le o nahana ka batho ba etsang hore pelo ya hao e ske ya thaba hle. A ko kgaohane le bona, a ko tswe ho bona. Tlohela ho phela bophelo ba o nahana hore nyeo o itse tjena nyeo o bo tlohele. Motlohela di bue ntho tseo di buang. Motlohela be jwalo jwalo khale jwalo ke phepheng. Lefatshe le na le diphepheng. O ska wa lebala ntweo hore lefatshe le na le dinoha. Sena ke setshwantsho se setle seo Modimo a re fileng tsona. A go tlohela o iphedisa ka dikgapa le meokgo. A go tlohela ho iphedisa ha bohloko ka baka la phoofolo e bitswang motho ya tswetsweng jwalo ka wena, ya tsamang jwalo ka wena, ya jang jwalo ka wena. Hle lefatshe le na le diphepheng. Ho na le batho ba phelang bophelo ba diphepheng. Phepheng e etseditswe go bolaya le ho hlatsa tjhefu. Ke phepheng. Noha le yona ya bolaya, ntsha tjhefu, ebile ya khama. Hona le noha tse o kgamang gore pele di uetsa e o khama e o bipetse ha bohloko. Lefatshe le na le batho ba jwalo ba phelang bophelo ba bonoha ba teng. Lefatshe le na le motho ya phelang bophelo ba diphephe. Wa tseba phepheng? Scorpion. Bolaya bohloko wa mpe tjhefu ya teng ya ho holofatsa. Ho na le bophelo bo phelwang ke batho ba bang hantle fela jwalo fela. Le jwalo lefatshe. A go tlohele hle. Hoba mono mo leng teng hona jwale ka baka la motho. Ha o tjhelete batho ba keke ba o rata kaofela hobane ha o tjhelete. Ha o le bitla batho ba keke ba o hloya kaofela.